We gather this beautiful Sabbath morning. Tē putuputu nei tātou i te poʻipoʻi tāpati nehenehe nō te paraparau nō te Mesia, nō te ʻoaʻoa i tāna ʻevaneria, e nō te turu, e nō te pāturu te tahi i te tahi, ʻa haere ai tātou nā te ʻēʻa o tō tātou Faʻaora. Ei mero nō te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, tē putuputu nei tātou nō te reira i te mau tāpati atoʻa i te roaraʻa o te matahiti. Mai te mea e ʻere ʻoutou i te mero nō te ʻĒkālesia, tē faʻaripo pauroa nei mātou ia ʻoutou mā te haʻamāuruuru atoʻa nō te ʻāmuiraʻa mai ia mātou nō te haʻamori i te Faʻaora, e nō te haʻapiʻi mai iāna ra. Mai ia ʻoutou na, tē tūtava nei mātou, noa atu e ʻere i te fāito maitaʻi roa, nō te riro ei hoa, ei taʻata tupu, ei taʻata maitaʻi aʻe, e tē nā reira nei mātou nā roto i te peʻeraʻa i tō tātou hiʻoraʻa maitaʻi ʻo Iesu Mesia. Maitaʻi hoʻi ē, tē ʻite ra ʻoutou i te ateate o tō mātou ʻiteraʻa pāpū. Tē ora nei Iesu Mesia. ʻO ʻoia te Tamaiti a te Atua ora. E tē hōroʻa nei ʻoia i te ʻāveiʻa i te mau perofeta i niʻa i te fenua i tō tātou anotau. Tē ani nei mātou e tae noa atu i tō tātou peretiteni Nelson. Tē ani nei mātou i te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai, ʻia faʻaroʻo i te parau a te Atua, ʻia rave i tōna maitaʻi. Tē hōroʻa nei au i tōʻu iho nei ʻiteraʻa pāpū ē, tei rotopū te Atua ia tātou, e haʻafātata pāpū ʻoia i te mau taʻata atoʻa e haʻafātata iāna ra. Tē hiʻo nei mātou i te haereraʻa e ʻoutou i niʻa i te ʻēʻa o te ʻorometua, te ʻēʻa tītīʻaifaro e pirihaʻo nō te tiʻaraʻa pipi ei ʻohipa tura. E haʻapiʻiraʻa vai manaʻo tei faʻahiti pinepinehia ē, te taʻata i moʻe e faʻaʻohu noa ʻoia. ʻAita i maoro aʻe nei, mau ʻaivānaʻa nō te pū māʻimiraʻa Max Planck tei tāmata i terā haʻapiʻiraʻa vai manaʻo. ʻUa ʻāfaʻi rātou i te tahi mau taʻata i roto i te hōʻē uru rāʻau urupū, mai te faʻaueraʻa ʻōhie, e haere ʻāfaro noa. ʻAita e tāpaʻo i te matahia. E tūruʻi noa te taʻata i niʻa i tōna manaʻo nō te ʻāveiʻa. I tō ʻoutou manaʻo, e aha tā rātou i rave? Tē parau ra te mau ʻaivānaʻa ē, e faʻaʻohu mau te taʻata ʻaita anaʻe tā rātou e tāpaʻo pāpū nō te peʻe i te hōʻē ʻāveiʻa. I te uiuiraʻahia terā mau taʻata i muri iho, ʻua parau iho ā rātou ē, ʻaita roa atu rātou i hahi ʻē. Noa atu tō rātou tiʻaturi rahi i tā rātou parau, tē faʻaʻite ra te GPS ē, ʻua faʻaʻohu noa rātou, e menemeneraʻa 20 mētera te ʻaʻano. Nō te aha e mea paʻari mau nō tātou ʻia haere ʻāfaro noa? Tē parau ra te tahi ʻaivānaʻa ē, ʻo te tere ʻēraʻa iti tei hiʻohia e mea faufaʻa ʻore te tumu. Tē vai atoʻa ra tei faʻahiti i te mea ra ē, tē vai ra tō tātou te hōʻē ʻāvae pūai aʻe. Te mea pāpū aʻe ra, tē tāfifi nei tātou i te haere ʻāfaro noa i mua, nō tō tātou pāpū ʻore rahi, tei hea roa te ʻāfaro. Taʻa ʻē noa atu te tumu, e nātura taʻata iho ā, ʻaita anaʻe e tāpaʻo pāpū e hahi ʻē tātou i te ʻāveiʻa. ʻAita ānei tātou e māere nei i te tumu iti, tei hiʻohia e mea faufaʻa ʻore, ʻo tē nehenehe e faʻahahi ʻē rahi ia tātou i roto i te oraraʻa? E ʻohipa teie tāʻu iho i ʻite ei pairati. I te mau taime atoʻa e tāpiri au i te mataʻuraʻa manureva, tāʻu ʻohipa toe, ʻo te raveraʻa ia i te tahi mau faʻatītīʻaifaroraʻa iti, ʻia tau te manureva mā te hau i niʻa i te tahuʻa tauraʻa i faʻataʻahia mai. Mai te reira atoʻa paha nō te pereʻoʻo i te tahi taime. E nehenehe te mataʻi, te ʻāpoʻo i niʻa i te purūmu, te ʻāfaro ʻore raʻa te mau huira, te ʻōnevaneva e tūraʻi i tō tātou ʻāveiʻa i niʻa i te purūmu. ʻAita ia vau i parau atu ra, e ʻaita ia vau i parau atu ra nō te tahi atu mau taʻata. ʻIa ʻore tātou i haʻapaʻo i te mau mea, e nehenehe e tupu i te fifi i te hopeʻa. This, of course, applies to us physically. Mai te reira i te pae tino, mai te reira atoʻa i te pae vārua. Te rahiraʻa o te mau tauiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua, te mea maitaʻi, te mea ʻino, e tupu marū noa ia. Hōʻē taʻahiraʻa i te taime hōʻē. Mai te mau taʻata i rotopū i te tuatāpaparaʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa Max Planck, eʻita paha tātou e ʻite tē tīʻoi ra tātou. Pēnei aʻe e tiʻaturi rahi atoʻa tō tātou ē, tē haere ʻāfaro noa ra tātou. Tē vai nei rā terā mea ē, ʻaita anaʻe e tāpaʻo nō te arataʻi ia tātou, E hahi ʻē iho ā tātou i te ʻāvaiʻa. E i te hopeʻa, tei te hōʻē vāhi tātou, ʻaita tātou i manaʻo aʻe. E parau mau teie nō te taʻata hōʻē, parau mau atoʻa nō te mau tōtaiete, te mau nūnaʻa. ʻUa puʻe roa te hiʻoraʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Tē faʻatiʻa ra te puta a te mau tāvana ē, i te poheraʻa a Iosua, tupu aʻera hoʻi te tahi uʻi, ʻaore ia i ʻite ia Iehova, e tāna atoʻa ra mau ʻohipa i rave ia ʻĪteraʻera ra. Noa atu te mau tautururaʻa maere a tō te raʻi, te mau fārereiraʻa, te mau faʻaoraraʻa, e te mau upoʻotiʻaraʻa maere tā te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i ʻite i te tau o Mōte, e te tau o Iosua, hōʻē noa uʻi i muri mai, ʻua faʻaruʻe rātou i te ʻēʻa. E ʻua haʻamata i te haere mai te au i tō rātou iho hinaʻaro. E ʻua taʻa iho ā ia tātou ē, ʻaita i maoro i muri iho, ʻua ʻaufau rātou nō terā peu. I te tahi taime, e tau uʻi e tupu ai terā haere-ʻē-raʻa, i te tahi taime, e tau matahiti noa, ʻaore rā e tau ʻāvaʻe. Mai te reira ra tātou pāʻatoʻa. Noa atu te pūai o tā tātou mau taime haʻaputapūraʻa pae vārua, ei taʻata nei, e huru ʻōvere tātou. E hōhoʻa te reira mai te mahana mai ā o Atamu, e tae roa mai i teie nei. Teie te parau ʻāpī maitaʻi. Tē vai nei rā te rāveʻa. Tē vai nei tā tātou mau tāpaʻo, e ʻite matahia e te pāpū tā tātou e nehenehe e faʻaʻohipa, nō te hiʻo i tō tātou ʻāvaiʻa. E aha ia taua mau tāpaʻo ra? Mea pāpū roa ia tē vai nei te pure, e te feruriraʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te faʻaʻohiparaʻa i te mau mauhaʻa mai te mai peʻe mai. I te mahana tātaʻitahi, tē haʻafātata nei tātou i te terōno nō te Atua mā te haʻehaʻa, e te haʻavare ʻore. E nehenehe tātou e feruri tā tātou mau ʻohipa, e hiʻopoʻa i tō tātou mahana, e faʻaau i tō tātou hinaʻaro, e te hiaʻai, i niʻa i tōna. Mai te mea ʻua hahi ʻē tātou, e tāparu tātou i te Atua ʻia faʻahoʻi ia tātou, e fafau tātou e rave maitaʻi aʻe. Terā taime hiʻopoʻaraʻa o roto, e rāveʻa faʻatanoraʻa ia i te fāito. E ʻāua feruriraʻa hoʻi i reira tātou e haere ai nā muri i te Fatu, e fāriʻi ai i tāna mau arataʻiraʻa. I reira tātou e patuhia ai, e faʻateateahia ai e te parau pāpaʻi a tō tātou Metua i te ao ra, e tei heheu vāruahia mai. E taime moʻa i reira tātou e haʻamanaʻo i tā tātou mau fafauraʻa tura rahi, ʻia peʻe i te Metia marū, te Metia ora. I reira tātou e hiʻopoʻa i tā tātou haereraʻa i mua, e faʻatano ia tātou i niʻa i te mau tāpaʻo pae vārua tā te Atua i hōroʻa i tāna mau tamariʻi. ʻA feruri i te reira ei faʻahoʻiraʻa tāmahana nō ʻoutou iho. I roto i tō tātou pererinaraʻa i te ʻēʻa nō te hanahana, ʻua ʻite tātou i te ʻōhie ʻia haere ʻē atu. Terā rā, mai te mau tere-ʻē-raʻa iti e faʻaātea tātou i te ʻēʻa o te Faʻaora, e nehenehe te mau faʻatitiʻaifaroraʻa iti e te ʻōhie e faʻahoʻi pāpū mai ia tātou. ʻIa neʻe mai te pōiri i roto i tō tātou oraraʻa, mai te tupu pinepine nei, e haʻamatara tā tātou faʻahoʻiraʻa tāmahana i tō tātou ʻāʻau i te māramarama o te raʻi, ʻo te tūrama i tō tātou vārua, ʻo te tīahi i te marū, te mataʻu, e te feʻaʻa. ʻIa ʻimi atu tātou, e mea pāpū, e hōroʻa mai te Atua ia tātou i te ʻite nā roto i tōna Vārua Moʻa, ʻoia ia, nā roto i te hōroʻa a te Vārua Maitaʻi ʻo te ʻore e tiʻa ʻia parau. ʻIa ani pinepine tātou, e haʻapiʻi mai ʻoia i te ʻēʻa. E tauturu mai ʻoia ʻia peʻe i te reira. ʻUa taʻa iho ia tātou ē, e tītauhia te tautoʻoraʻa tāmau i tō tātou pae. ʻEita e nehenehe e navaʻi noa i te mau taime haʻaputapūraʻa pae vārua tahito. ʻEita e nehenehe, tītauhia te maniʻiraʻa tāmau. ʻEita e nehenehe e tūruʻi i niʻa i tō vetahi ʻē ʻiteraʻa pāpū, tītauhia ʻia patu i tā tātou iho. Tītauhia te tahi pātiaraʻa tāmahana nō te māramarama o te raʻi. Tītauhia te anotau haumaru. Mau taime nō tō tātou iho faʻahoʻiraʻa. ʻEita te mau pape tahe e nehenehe e vai viʻiviʻi noa. Nō reira, nō te vai ʻateʻate noa tō tātou mau manaʻo e tā tātou mau ʻohipa, e mea maitaʻi ʻia tahe noa tātou. E E ʻere hoʻi te faʻahoʻiraʻa nō te ʻevaneria e te ʻĒtārētia i te hōʻē mea tei tupu i te hōʻē noa taime, e ʻua oti. E ʻohipa haere tāmau. Hōʻē mahana i te taime hōʻē. Hōʻē ʻāʻau i te taime hōʻē. ʻA heʻe tō tātou mahana, ʻa heʻe atoʻa tō tātou oraraʻa. ʻUa nā ʻō te hōʻē taʻata pāpaʻi, te hōʻē mahana mai te oraraʻa taʻatoʻa ia. E haʻamata ʻoe i te hōʻē ʻohipa, e i te hopeʻa, e ʻohipa ʻē tā ʻoe e rave. E ʻōpua i te hōʻē mea, ʻaita roa atu ra i noaʻa. E i te hopeʻa o te oraraʻa, hōʻē ā huirere tō tātou oraraʻa taʻatoʻa. Hōʻē ā hōhoʻa tō ʻoutou oraraʻa taʻatoʻa e te hōʻē mahana. ʻUa hinaʻaro ānei ʻoutou e taui i te huru o tō ʻoutou oraraʻa? ʻA taui i te hōhoʻa o tō ʻoutou mahana. ʻUa hinaʻaro ānei ʻoutou e taui i tō ʻoutou mahana? ʻA taui i teie nei hora. ʻA taui i tā ʻoutou e feruri, e manaʻo, e rave i teie nei ā taime. E paina te hōʻē pahi rahi i te hōʻē hoe fatere iti. E nehenehe te mau ʻōfaʻi ʻaraea iti ʻia riro ei aoraʻi, ei aoraʻi faʻahiahia. E nehenehe te mau huero iti ʻia riro ei tumu sequoia teitei mau. Te mau minuti e te mau hora rave maitaʻihia, e mau ʻōfaʻi patu ia nō te oraraʻa maitaʻi. E nehenehe te reira e faʻauru i te maitaʻi. E haʻamatara ia tātou mai raro mai te tītīraʻa a te hapehape. E e faʻahoʻi ia tātou i niʻa i te ʻēʻa tāraʻehara nō te faʻaoreraʻa hara e te haʻamoʻaraʻa. Nā muri ia tātou, ia ʻoutou, tē faʻateitei nei au i tōʻu ʻāʻau marū nō te hōroʻa faʻahiahia, nō te faʻanahoraʻa i te taime ʻāpī, te oraraʻa ʻāpī, te tīaʻiraʻa ʻāpī. Tē faʻateitei nei tātou i tō tātou reo ei ʻārueraʻa i tō tātou Atua. E Atua hōroʻa i te faʻaʻore hapa. ʻOia mau hoʻi, te Atua, e Atua ʻoia nō te mau haʻamataraʻa ʻāpī. Te hopeʻa hanahana nō tāna ʻohipa atoʻa ʻo te tautururaʻa ia ia tātou, tāna mau tamariʻi, ʻia manuia i roto i tō tātou tere i te tāhuti ʻore e te ora mure ʻore. E tiʻa tātou ʻia riro ei taʻata ʻāpī i roto i te Mesia. ʻUa parau hoʻi te Atua, ʻia tātarahapa pinepine anaʻe tōʻu mau taʻata, e faʻaʻore ia vau i tā rātou mau hapa iāʻu nei, e ʻore hoʻi au te Fatu e haʻamanaʻo faʻahou ai te reira. E aʻu mau taeaʻe here, e aʻu mau tuahine here, e aʻu mau hoa. Tātou pāʻatoʻa te hahi ʻē i terā taime, i terā taime. E nehenehe rā tātou e hoʻi i niʻa i tō tātou ʻaveiʻa, e nehenehe tātou e rātere nā roto i te pōiri, te mau fifi o te oraraʻa, e ʻite mai tō tātou ʻēʻa hoʻiraʻa i tō tātou Metua here i te ao ra. Mai te peu e ʻimi, e fāriʻi tātou i te mau tāpaʻo pae vārua tāna i hōroʻa mai, e fāriʻi tātou i tō tātou iho heheuraʻa, e tūtava i te faʻahoʻiraʻa tāmahana. Mai te reira tātou e riro ai ei pipi mau nā tō tātou Faʻaora Iesu Mesia. ʻA nā reira ia tātou, e au mai te Atua ia tātou. E haʻamaitaʻi te Fatu iā ʻoe i niʻa i te fenua a tō Atua ʻo Iehova e hōroʻa mai nō ʻoe ra. E haʻapāpū Iehova iā ʻoe ei pupu taʻata moʻa nōna iho. ʻIa ʻimi tātou i te faʻahoʻiraʻa tāmahana, ʻia tūtava i te haere tāmau nā te ʻēʻa o Iesu Mesia. ʻO tāʻu ia pure, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.